кӀиего цадахъ йигеб заманалда. ГӀаишатил варани букӀана бахӀараб чӀагояв, ХӀафсатил хераб, загӀипаб. ГӀаиша тӀадегӀай, ХӀафса бакӀай. ГӀаишал доба киналъул цебе, ХӀафсал киналъул нахъа. Аварагас абула тархъараб бакӀалда, хисейин жинда тӀалъул гьавдач. Хисула. ГӀаишатил варани нахъе ккезе лъала жий уже жиндир варани хисун букӀин. Хадуб чӀараб гъоркьахан килищ ккун абулеб буго аварагас. Мунищила гъо аварагас Расул абулев чи? Нилъеца базе бугӀана ха жиго-жиго лъаб кур бахъидахъ. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щиб шаклъулищилигида? Щиб шаклъулищилиги? Гьаб гьадияб жо буго, вацал. Жо цӀунесго, гьелъ абун буго Аллагьас руччабаз хӀакъалъулъ: «وهن لباس لكم وأنتم لباس لهن». Гьаб дуца ретӀелалъ кин мун цӀунулев? Дуца ретӀелалъ кин мун вахчулев? Кин дуца лъикӀаб гурони къватӀиб загьирги гьабун, дур рехс-черхалъ кин гӀей ретӀел бецун жаниб бахчулев? Гьеб куцалда дуца хъизан яхчизе ккола. Яхчулев мун рос гуро. Гьеб куцалъ гьелъ мунги вахчизе ккола. ГьечӀо рос ккари гьел рукӀунаро. Гьез рахчизе ккола цадахъ жаниб. МугӀамалаги лъикӀаб гьуинаб букӀине ккола. ГӀайшат абула, радияллагьу гӀангьа, бицунеб буго. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къасдин кколеб капанимахъ, таж банимахъ, жив гъосда цее йигун йикӀуна кӀалбалъахъа. Сужда гьабулеб гъос жинда хӀатӀилезин кӀварис хӀакъ нахъ ракӀарулаана. БетӀер кодобе сужда бухда хирачалаана. Ай, щиб гьалъ кинаб тӀуритӀулеб? Жи кигӀан тӀоцебе тӀуритӀин гьабулеб гуро, кигӀан куцалъ авараг вукӀин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КӀияб куцалъ вуго хӀуснул мугӀашара. Ай, гъода кӀолеб буго, бохъ рекӀара дугӀанаб, нилъеца бан буго дехун ичӀизе йикӀана. Гъос бетӀер кодобе босу, гьайщ бохъ хирчалев. Ас душги кодобе нахъ босун, бохъ хирчалев. Душги зинкӀа нахъ росулев. Ай, гьеб куцалда йикӀана. Гьаб кинабго гьаб буго нилъ росулъан тӀалаб гьабураб магӀна. Гьаб куцалда рукӀине ккола нилъ. Ва гьединго мункаратасдаги шаргӀалда данде кколареб магӀнас цӀунизе ккола. Гьединго чара гьечӀо къваригӀун жо буго. Рос-лъадиялда гьоркьоб ккараб кӀалъа, гьеб жаниб къазе ккола, къватӀиб бицине бегьуларо. ЛъикӀаб, дуца нуцӀа къанищ жаниб жо къватӀиб лъазе бегьуларо. Гьебги лъай. Гьелде тӀадеги, эбел-инсул дагӀба-рагъинаб шаргӀи гуреб гӀелалъ чӀун нахъе бегьуларо. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: илбисалъ щибаб къо жиндирго жунуд-аскар битӀулеб халкъалда мекъи ккезабизе. Аллагьас абе: «ШайтӀанул жин ва инс». ШайтӀаби рукӀана гӀадамал сабахъе хьвадулаги, жундузул шайтӀаби рукӀана, нилъер рихьулеги хьулариги. Гьанже къайса босулеб хӀисаб дандеги ракӀарун. Дуца щиб гьабураб, цӀехолев ва жинца пуланав чи чӀвазе тӀамуна, жо гьабуличӀин гьариб. Дуца щиб гьабураб, жинца пуланав чи зина гьабизе тӀамуна, жо гьабун гьечӀо. Дуца щиб гьабизе тӀамураб? Жазакаллагьу хайран. Валла, жинца пулан кӀиго муъминчи дагӀбадизе тӀамуна, жо гьабун гьечӀо. Ахиралъ дуца щиб гьабураб гьалу, жинца рос-лъади батӀа гьабуна, гӀай бихьинчинан къвал балев. Гьеб бищун илбис бохулеб жо. А нилъеца бигьаго гьабураб гьабизе бегьуларо. Гьанир рес абулеб ва батани, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абичӀо жиндирго васас чӀужу нахъе итӀичӀеб мехалъ ГӀабдуллагьица аварагас хъун, аварагас ГӀабдуллагь абичӀо инсу мутӀигӀлъи абун, битӀараб абуна. Гьеб гьикъ имам АхӀмад абулеб буго, ГӀумар гӀадав эмен вачун вачӀара жинца кӀабилила. Эмен вукӀин кколаха ГӀумар гӀадав. ШаргӀияб гӀиллаялъухъ гъунус рихарав. ШаргӀияб гӀиллаялъухъ дан шаргӀалда рекъон жиндир васги васу хизан биххизабули, шаргӀалда хьвадизе биччалареб. Гьедин йикӀун йиччайс ккола, гьесул абулеб абичӀони. Амма шаргӀалда рекъон хьвадулеги йикӀун. Амма валлагь, гьасев вокьичӀо, досев вокьичӀо, гьаб ккечӀо, доб ккечӀо, нехизе бегьуларо. Цо цӀаларав чияс гьабулеб букӀараб бицунеб буго. ВачӀунев гьав къес рокъове, байбихьулеб эбелалъ дагӀбадизе. Гьеб куцалъ шаргӀалда рекъон данде бегьуларин тӀубан. Амма эбел разилъун чи вал жакъа гьаб гьабун рагьун. Унищха, ана. Жинца бугел гьелъин ана. Босун тӀилго унекӀун рокъове. ТӀад нуцӀаги къан, ахӀтӀездаго лъиб хӀал подушка бухулеб кӀун бусен. Дойги вахъуц хваликӀуникӀун эбел, гьеле дилъ лъикӀ дугьинеги абун. Дузда кколеб гьаюр хуликӀун, шаргӀ дуйхизе бугеб гӀайиб гьечӀо буго. Азда кколеб юхулиги, дойги разиго, Аллагьги рази гьавулев. Гьасие жо кинаб Аллагь разилъиялде бачин ккола. Кинаб Аллагь разилъиялде бачин ккола. Бегьулар гьукъизе. Жидеги абулеб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. кин рукӀарали бицин. Гьаб магӀна, инсан гьаб кинабниги исламил общество биххула, тӀоцебе хъизан биххиялдалъун. Хъизан биххана, кинаб бусурбаб общество биххула. Бусурбанаб общество лъикӀ букӀине кканани, хъизан къуватаб букӀине ккола. Хъизан къуватаб букӀине ккани, кинабниги талихӀ жаниб букӀине ккола. Ай, къватӀиб дуба-гъубаги хьул букӀине бегьуларо чиясул. Гьединго ГӀайшат радияллагьу гӀангьа бицунеб аварагги жиги йикӀараб куц, рокъор рукӀараб куц. Гьаб буго нилъее суннат, нилъ хадур рилълъине бицараб жо. ГӀайшас абулеб буго, жинца лъимги гьеб аварагас тӀамула лъим гьекъезе. Жинца жиги лъугьана гъос. Жий какиги хун йикӀун, как балареб гӀужалъ йикӀун. Жинца кӀал чӀвараб, кӀал чӀван аварагас гьекъолаан гъо. Аварагас жидехъе кьолаан хӀанчӀизе гьан. Жинца хӀанчӀ кӀал чӀвараб бакӀал кӀал чӀван хӀанчӀулаан, жий какиги хун йикӀун. Гьеб как балареб заман бицун буго ГӀайшата. Гьеб куцалъ рукӀан авараг рокъов ан. Гьелъха бищун лъикӀаб букӀин куц букӀин ккола. Гьелъха авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, дуца дур хъизаналъул кӀалдиб лъолеб богӀолъиги садакъа бугин абун. Ай, дуцин жаниб рукъма садакъа буго. Ай, дуца дуй бокьаниги бокьичӀо хъизан кваназабиз ккола. Иншаллагь. Ва гьениб лъура гьебги садакъа бугин Аллагьас. Гьеб босун лъикӀал садакъа. Гьелде тӀадеги абулеб ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа. Жуги аварагги цадахъ чӀвадулаан цо саргъалъаса. Жинца абула жинде те, аварагас абула жинде тейина. Гьаб кинабго щай бицунеб буго гьаб мунасабат? Гьаб бицунеб буго хӀакъикъаталда бусурбабазул ригьин талихӀаб букӀине гӀоло. ХӀакъикъаталда бусурбабаз лъазе кинабниги талихӀ шаргӀияб ригьиналъулъ букӀин. Кинабниги чӀухӀизе бацӀцӀадаб гьеб букӀин. Амма гьаб магӀаниял хӀакъикъаталда гьечӀо нилъеда гъоз. Цоясда цӀалун тӀехьалда лъалего, лъаниги гьесда къваригӀел гьаличӀо, цогидаз лъалего лъалел гьечӀо. Гьелъ нилъер гӀемерисеб исламалъе биххун буго. ГӀумар радияллагьу гӀангьу бицунеб буго. ГӀумараца щиб гьабулеб букӀараб? Какде унеб мехалъ вахъун, какде унеб заманалда гъосул чӀолъ кӀатӀа обажать гьавун, гъолда обачка какде унев вукӀана гъо, какдаса вачӀунеб мехалъ гьав кӀалда данде чӀван обачка жаниб вачӀун вукӀана гъо. Гьеб какде унеб заман, 25 какде къватӀив вахъунев, рикӀкӀад сапар мех гуро. Гьеле гьеб куцалда, гьеб куцалда тӀувитӀизе ккола чӀужуялъ рос къватӀибги къабул гьавизе ккола. Амма гьелда гьеб лъалеб гьечӀонани, росас малъизе кколаха. Гьелъул эбелалда лъан гьечӀони гьезда гьеб малъизеха. Амма гьес рос малъизе ккола. ШаргӀалда малъизе тарав, гьениб куцазе ккола. Ай, какида унеб мехалъ, гьедин правиш тараб мехалъ, жиги рикӀкӀал щиб дир букӀана.